qu'il réapparut, plus grand, mais hors d'étreinte, et par les yeux plus que le souffle, ou par le souffle, en tant qu'il est volume aléatoire. Alain, se retournant soudain, frontière, et ne sentant que sa disparition, ou s'était-elle assise simplement, le mur entre l'épuisement et elle, ou l'avait-il perdue dans l'enchevêtrement des cris? Non, puisque là, les yeux fixés sur lui, sans larmes, pour le dire à l'autre, mais dedans dehors, l'épouse devenue la regardante, celle dans la grotte avec l'averse, elle est à l'intérieur d'un feu à l'autre, attendre, attendre encore quelque image, on aurait dit un même qui buvait le long amour, car du récit est née l'aimantation vers les brasiers voulus, Dieu sans auspice, qu'il n'était pas même à lui, poussé par des vents à lui-même inconnaissable, simple espace reconnu de son absence. L'être errait dans son cerveau. Or, par l'odeur du sang pressé, les ombres mortes. L'être errait dans son cerveau, tout seul, mangeant le goutte à goutte, se multipliant sans lui, dès lors qu'il n'est plus qu'un espace pour lui-même. Indolore pour l'heure, face au lac, les yeux posés devant, plutôt l'aimantation de ça, toujours, la fin d'après-midi. Un feu presque aussi froid, car la tumeur est aussi rougeoyante sous la cendre. La forêt d'octobre, son foyer, le corps tremble et il ne sait pas qu'il tremble. C'est le corps qui tremble. Chaque un peu, partie en tant qu'elle, un tremblement léger, un peu, les feuilles, l'eau, moins chaud que ça. Le corps en lui, en tant que tel, et pas d'ailleurs le corps, mais lui, arrivé là. Étagement du rouge, du jaune au carmin, devant les yeux, lui-même par un autre. Son fauteuil roulé sur le ponton, le plaid remonté jusqu'au cou, et pas de vent, un peu de mouvement de l'eau, et les yeux se détournent, la langue empêchée cherchant celui qui l'a porté sur ses épaules, lui à lui, pour lui laisser ce don de rien. À chaque instant, c'est la terre et les nuages qui chavirent. Ma vie, tu es déjà derrière moi. Chaque instance, c'est la terre et les nuages qui chavirent quand ils remuent. Roulent les longs gris dans la plaine, l'os de vers la rapine. Et le soleil a fait un ciel d'acier mouvant sur eux. Ma vie, tu es déjà derrière moi. Patience pour ne plus être, sans même avoir sur soi la peine faite et la peine laissée. Les yeux sont rouges, c'est d'un rouge unique. Vent, a-t-il orante, si j'avais des ailes, tu souffles dans le grand ciel. Pourquoi veux-tu la terre aussi ?
ma vie, tu es déjà derrière moi, un souffle abrupt, enveloppant ton gage pour confondre haut et bas, et sans que rien ne cogne, sans la moindre arête. Il est devant la perte et sa terreur compacte. Les agions ainsi, un soir d'automne avant la pluie, tourner la tête encore, évacuer l'image. Celle qui le voit, le voit. Et quand ils eurent pris femme, tissu, vaisselle d'or et d'argent et d'étain, et les trompeaux, ils arrivèrent sur les bords de la rivière. Le soir était rouge, l'eau était pourpre. Ils avaient soif. Dans le halo, mais loin, s'il y arrive à concentrer les yeux, ou justement les yeux fermés, ou non, puisque ses yeux seraient absents aussi. Laissé au soir venu, à l'eau quasiment lisse, rouge, et aux nuages, pas longtemps, puisque jamais, formes agglomérées autour, ça flotte au gré d'un jeu en soi. Que l'une arrive, l'autre la remplace, sans autre mémoire que de fuite en fuite, un égal ou un frère, un compagnon. Glissade encore à l'abandon de soi, à suivre en lui, de sa tête immobile, que les yeux portaient. Ce qu'il faut de patience pour laisser l'espace agir en fulgurance aveugle. Un peu, et ça éclate et se condense dans les fondations du vent, l'oblique et toute force absente. Il ne t'en restera que le désir et s'évapore de l'argile. Il façonna 12 oiseaux, il faisait couler de l'eau. Vous qui êtes vivants, souvenez-vous de moi. Il se souvient, il ne sait plus de quoi il se souvient. Derrière, assez loin pour qu'elle ait son territoire, la voix, différente au téléphone, ou plutôt ses silences, deux, trois mots, de blanc en blanc. Son père à lui avait parlé de dos du jour où elle était entrée. Il le transporte, lui, il l'a porté, et des années. La haine était légère puisqu'adressée au vivant. Fermez les yeux pour écouter l'eau rouge dans les vaisseaux, comme irriguant les oreilles par un rythme à elle. Tant que le gel me semble fleur et la verdure. Et dans le rythme après, la haine avait creusé. De l'avoir vue plissant des paupières plissées à l'hôpital, des poings fermés et sans un mot.
L'infirmière avait dit qu'il valait mieux qu'il sorte. Et il était sorti. Assis sur un banc dans le square, il s'était, par interférence, entreaperçu avec sa barbe. Et la barbe était grise. Fils unique sans, d'un coup, père à contraindre. Et rêve. Mais celle qui sortit de la statue portait le poids du temps perdu à être en son attente. À présent, tu, dit-elle, iras où vont les voix, un froissement, pas même, et rien, sans cicatrice. D'où vient dans le corps perclus? Et sur la rive, nul ne l'avait vu, de groupe en groupe, tous l'imaginant sans y penser, pris dans leur perte propre avec les autres. Lui, de parvenir à ce qu'on nomme suffisance, il n'aura eu de lui que son espace à envahir, une exclusion en soi. Ils combattirent jusqu'aux deux soleils rouges, semant la confusion chez les corbeaux et chez les freux, et l'herbe sous leurs pas était de terre. Laisse aller. Si le silence est encore adressé, les doigts serrés autour du verre ont renvoyé le froid jusqu'aux lèvres en creux. Ne garde rien, je ne t'ai rien donné. Traverse même ici, là, et ils virent qu'il fallait leur déposer les armes, car la nuit était venue et l'eau manquait, et ils étaient méconnaissables. C'est le froid qui dissuade au soir, cabane ou pas cabane, trésor des feuilles brunes. Viens, sortant de l'air, le souriant, l'écharpe rouge autour du cou, ongles jaune-marron, debout, lui, mais tremblant pareil, les mouvements disjoints, le corps déconnecté, il vient le prendre, quoi. Et lui, il n'a que son attente, quand bien même il brandirait, pendant tous ses efforts, le bras. J'ai un très bon souvenir de vous. La bouche ouverte. Il sait qu'il passe dans son corps enceint le pas écrit. Tu veux qu'on rentre ? Et l'autre a disparu. Le froid est remonté sur lui. Je te regarde. Tu seras porté toujours. Je te regarde. Cindre le halo, amadouer le son, suivre la pente. Tout avait brûlé, les murs, les livres. Comme s'il avait soudain oublié le pourquoi. La phénicienne boit ses filtres lents. Et son soleil glissant, faut-il qu'il me traverse? Reste, reste. Elle est liée, et plus elle s'attache, plus le sol autour fuyard s'efface, plus ses cils s'allongent. L'anti-existence, la peau se dissipe. Les enfants réellement gazouillent, même flux d'exclamations pour chaque objet, donc même éloignement, fatigue. Te vois, ainsi la marne sous l'eau moins opaque. Mon ami, dit-il, lumière grise, elle est maintenant dans les cieux. Je ne me le rappellerai pas.
et ce ressentiment de quelle gorge issue. Car si sur Mars ou sur la Lune, tu ne seras plus ici, mais ça, les becs de gaz, d'avoir voulu si fort. Vous voyez ça? La même indifférence égarée brûle. Il est né de ses os, il a son corps. J'aurais porté les torches dans son corps. J'aurais éteint le fils. Furie des quatre. S'il pouvait revenir à l'une et l'autre, on aurait dit souffler dorénavant de l'intérieur. Uriel, deux fois relapse, n'ayant pour fuir que sa propre terreur, ou juste assis dans l'herbe, s'il fallait lever les bras au ciel, ensemble. Il a dit terre, terre, terre. Et lui, le renverseur de cèdre, face à elle, il revoit les trois portes sans sagesse. Qu'il soit repoussé dans le lointain des mots, aucune, juste un chemin différent pour se ronger. Ne pas bouger surtout, mais les escarres. La voix lui est apparue de son éloge, et qui n'aura rien vu, ou rien gardé, ou rien passé, venu, lui, pour le voir mourir, insecourable, l'une et l'autre, là, d'autant plus lourdes qu'elles sont son souffle à lui, uniquement, qui va cesser. Tu viens pour que je diminue. Il ne dort plus. Il n'a rien pour dormir. Brûlure, comme sous la mousse, attend le cep. La troisième le voit, les larmes tremblent. Le don d'une autre vue est la santé, fort triste et malheureuse, et l'atmosphère, organe général de ses sensations propres, mais à la perturbation, depuis, il n'a plus de visage. Tous les êtres ont une voix. Quelque chose à son insu pour lui frapper la face, et le fait personnel a disparu. Sa peur est devenue la seule peau à vivre. Il se creuse le ventre pour souffler. La peur est revenue dans son fantôme, elle a l'intelligence incorporelle autour de lui. La peur pour concentrer le corps et pour l'éparpiller en particules de chair vibratoire. Oh, ces grouillements par concaténation, migraine après migraine. Il est venu 6 jours, 7 nuits, et quand sa soif fut rassasiée, il se tourna vers les bêtes qui fuirent. Lui avait l'odeur de ça. Il avait son haleine dans la bouche. Vous, oiseaux dans les chênes, loups d'orage, vous bruissez pareil. Sont les fauves, pris pour moi non la sagesse mais la peur.
et je dors sur le dos, comme chaque homme quand je dors. Quand je dors, une peur à pitié m'entre dans l'âme et je suis devant elle. Il reste face à lui, pire que nu, par lui encore qui le voit. Le temps est à l'endroit, je suis pour qu'il reparte. Je suis pour qu'il reparte. Si la peau me voit être pour elle avec le temps n'est pas le sien, celui de ceux qui rongent en creux l'aide, c'est de ne pas le regarder. L'aide, c'est de ne pas le regarder. Et où les yeux se posent, tout nous dit que le désastre d'avoir vu un temple, on dit toujours d'un dieu pas là, mais seul mieux. Oh, cet entre-deux inerte à l'acte pas assez, et s'il lui parle, il est là pour répondre, le dieu fatigué d'y être, avoir la force de se laisser fondre, et les nuages sur les yeux lavés, roulis de tout le corps. Troisième est seul à la cuisine à respirer en lui, de plus en plus et vers le moins. L'air même est désormais tambour, il est l'enfant de ses poumons, un tintamarre. Si le corps est là, ce qu'il résonne au mur, l'évanouissement des rives laviniennes, les vampires de son sang blanchi, jetés dehors. Je crois qu'il dort, la voix dans le couloir. Il n'est plus face au lac. Le froid venu, on l'a roulé jusqu'à la chambre. Il entend les rideaux. Que vous ferai-je pour vous ramener, mon serviteur, ou pas? L'espace le refuse encore. Vite, au moins, non. C'est son rythme à elle. 6 jours, 7 nuits, il est venu jouer. Que je m'endorme, il dit. Et si je pense à l'autre, à la troisième, la contournant les paroles, seul avec ses yeux quand il rentre à la nuit chargé des autres ombres, let me go. Selon la pente inscrite, ils avançaient obscurs parmi les ronces, mais intouchés par les ronces, sans les remuer, sans casser une branche. Et si la mousse est sèche et noire, elle est notre aubépine à nous, notre douceur. Tant d'ombres sont vouées à se résoudre. Alors elle remonte à la surface, elle, aux 3 tabliers, 9, 6 et 3 morceaux, elle serre à la gorge et ses doigts fins. Ce qui pourrait t'aider, tu le renvoies. Avance, les gauchères. Nous ne parlons pas la même langue. Tu es né de la rancœur. Dans son lit, seul, regardant le plafond sans le voir, il fait nuit, il la respire. Et son corps fluctuant et son assise.
lune touche le front froid. Chemin, revoyant la patrie du ciel de lit à la fenêtre. J'aime, au couchant de mes jours, glisser dessus, comme il la voit sur l'eau. Laquelle? Et veut la boire. De l'oreiller à la lune, et le silence lui sur sa sueur. Ma sœur, n'essuyez pas cette sueur. Dans le couloir en bas, la porte s'ouvre et se referme, et l'on chuchote à la cuisine. Vous essuieriez la rosée demain. Tendre la main et déranger l'aiguille. L'heure est large. Celle qui s'est assise à côté, il la respire. Et s'il cesse, elle aussi ira en particules. Reste encore. Je te préférerais ici, dans ce qui reste. Il bouge. Il a des feux. Et quand ils eurent bu l'eau de leur aume, leur menton était rouge. La pluie des flèches semant forêt future. Sont les feuilles. Vois des gens qui vivent. Tu diras 33 deux fois de suite. Il faut racler la gorge. Tu auras sur toi de concentrer les meurtres. L'ombre humaine porte ainsi la peau d'une autre. Ou prendre assez d'élan pour retenir ombre légère, d'ailes passagères. Or, il aurait fallu, or, il faudrait crier pour qu'il se tourne, qu'il, car replier la jambe rend le drap avec la couverture alors à son. Respire. J'ai au nord du monde pris racine, sur la meurtrissure même, sur les bribes reportées d'un feu. Maman, dit-il, devant ce qui est là. Terreur, tout simplement, de disparaître, la traverser vers rien, terreur, d'avoir plus mal encore. Il a crié par l'intérieur du torse. Terre pauvre où il s'est reconnu croissant. Il voit passer des silhouettes ralenties, racleurs d'asphalte, barbe grise, jambes quasi d'enfant, genoux cagneux, la langue qu'il marmonne, ce n'est pas la sienne. Il se suffise. Erem, il avait dit, seul à parler. Ses yeux cherchant à voir le dos en traversant le torse. Erem à soi dorénavant, avec la virulence propre de l'œuvre, sa maladie, la sienne en propre, avant dissolution des mots ou pas, ou l'équilibre éparpillé. Il veut et pas les jambes. Chaque organe en tant que tel, centre irrécupérable, bribe oiseuse d'un ancien espace, ayant son mode en soi, et chaque instance désorganisée par une unique intempestivité, la seule image à se refuser d'être, le laissant, lui, là, vouloir. RM. Tant qu'il sera contre ce qu'elle veut, elle. Mais ce vouloir, si les vouloirs aussi, n'est plus même une attente, une mémoire en décomposition. Mais il est pour autant qu'il peut, comme il est d'habitude, inébranlable.
en ce qu'il reste absent depuis l'enfance. Tu pleurerais s'il te fallait l'entendre. La tour peut être ça. Centaure, le centuple briaré, la chimère armée de flammes. Lui, l'impression qu'il est plus lourd que la terre elle-même avec son corps de gaz. Le regarde en face. Et les gorgones sur la barque du vieil homme hirsute, barbin culte lui, contemplateur des âmes qui viendraient s'il vient des âmes, lui dedans, tu veux entrer? Et dans l'intonation, elle est là sur le banc, la cigarette entre le pouce et l'index, un instant et c'est les yeux qui brûlent, tu devrais partir, sa voix à elle, sans nulle autre voix, ombre muante. Feu en déshérence, vous, exaspéré dans la rumeur des pierres, reste encore ici, reviens, fais cet effort. Ne m'abandonne pas vivant avec toi, pas là, reste. Éloignons de la sirène et ce besoin de la douce sonorité, ô Dieu existant par leurs anges, j'ai la force de ma gratitude. Seule abondance à fond perdu, elle est la respirante. J'ai assez d'elle, il se dit, pour la durée de son regard. Mélange de la face et d'advenu qui le regarde aussi. Mélange et d'opportune instance, tel est, là encore, son récit tremblé. Celui qui l'ouvre, qui s'y prend et brûle. Écoute. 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 Interrompant, suivant le souffle, tu viens par toi-même à ce qui te demande. Mélange est aussi de la grêle, et de la foudre, et de la pluie de mai. Une heure encore, un souffle sous le souffle, seule. Elle est dans la légèreté de l'eau, tu ne peux pas mourir. Dès lors que ta vie ronge, tu seras vagant. Elle écrivait, j'écris au vide et je te veux à vif, échafaudé par elle. Ainsi mon domestique Dieu, le son des mots. Le son des mots. Récit ruisseau, suivant ces tortueux de motte en motte sous cette lignée de saules, comme une autre obstination, l'instinct de son haleine à lui, soudain cerné de tant de gens plus jeunes, vers l'averse qui crépite. Pas d'ailleurs que plus jeune, plus formé à élever la voix pour être vu des autres, plus tremblant d'être jugé par eux. Pose le souffle. Inspire aussi lentement que tu peux. Ton équilibre et cet air-là pour pas longtemps. D'où vient ta maladresse alors? Tu casses tout dès que ta main le touche. C'est en sursis. À chaque fois réapprendre, j'ai fini par me construire mon refuge et le lieu même où je l'aurais construit épistolairement. Cela sent l'oignon et parle fort, en phalécien qui peut comprendre et laver de ses spectres. C'est plus rassurant au fond, récit du sol, reste. Je reste, c'est pour t'étouffer,
J'entends de loin, dans le brouillard de sa dissipation, le chant de la sirène moine, aux yeux torves, les mains coupées. Oh, Philomèle, inexorable, comme veut l'amour. Je n'y suis pas. Je n'y suis pour personne. Viens et pars. Je me sentirais mieux si j'étais seul. Non, non. La rouille avait rongé le sang qu'il se répande. Ulysse aura quitté sa route et nul ne voudra travailler l'utilité mesquine avec le lait et le miel pour remplacer les fleuves. La fascination de ça, pour peu que ça résonne. Chant d'âme démantelée, assoiffée, lourde. Vous qui dépendez, vous qui tournez autour du sang, sinon des langues. Vous qui faites l'épaisseur de l'air et la mémoire aussi proliférante. La première est désormais la seule. Viens, dit-il, de la peinture au cœur qui bat. Et au moment d'y être, je n'y serai plus. Attache, attache, désattache. Même pas un vieux sac. J'aime, dès lors qu'inexorable, tu es au-dessus, dit-il, des heures. J'ai perdu le fil. Quand elle est revenue avec le verre d'eau, celle qui l'accompagne, elle est entrée en refermant la porte. À peine sur les lattes, pas une ombre, noir sur noir. Elle a vu dans le noir, au bruit de l'air et la longueur du geste. Et si son souffle est proche du sommeil, elle a trouvé sa main, pas son poignet, presque sans tâtonner. La voix ne porte pas, les mots sont d'autres ombres, sans les lèvres, sont formés pour ne pas naître. Si la nuit la tient, ce qu'elle en a reçu, c'est le redresse. Et cette adresse la fera trembler longtemps. Engagée dans sa perte à lui qui fut, et même avec ce noir, les yeux pourraient, mais son odeur est là. Et la sueur, et l'âcre urgence qui le berce, le dénude et l'enveloppe. Ainsi, eux, ceux qu'ils sont, deux corps de vieillards seuls. Aussi longtemps qu'il se laisse glisser. Aussi longtemps qu'il se laisse glisser. Perdu dans l'enchevêtrement des cris, le corps tremble et il ne sait pas qu'il tremble. Les yeux se détournent. Ma vie est déjà derrière moi. Ce qu'il faut de patience pour ne plus être, glissade encore à l'abandon de soi. Ce qu'il faut de patience pour laisser l'espace agir en fulgurance aveugle. Vous qui êtes vivant, souvenez-vous de moi. RM. Tout me traverse. Suivre la pente, l'eau, la peau se dissipe, lente inexistence. Tu viens pour que je diminue. La peur est devenue la seule peau à vivre. La peur pour concentrer le corps et pour l'éparpiller, en particulier les chairs vibratoires. J'ai frappé aux portes, j'ai traversé les murailles, les forêts où sont les fauves. Pris pour moi dans la sagesse mais la peur. Et je dors sur le dos comme chaque homme quand je dors. Une peur à pitié m'entre dans l'âme et je suis devant elle. Roulé de tout le corps, jeté dehors. Avoir la force de se laisser fondre.
tendre la main et déranger l'aiguille. L'heure est large. Erreur. Terreur, tout simplement, de disparaître. La traversée vers rien. Terreur d'avoir plus mal encore. Crier par l'intérieur du torse. RM à soi, dorénavant, avec la virulence propre de l'œuvre, sa maladie. La cigarette entre le pouce et l'index. Un instant et c'est les yeux qui brûlent. Une heure encore. Un souffle sous le souffle. Le son des mots. Pose le souffle. Inspire aussi lentement que tu peux ton équilibre et cet air-là pour pas longtemps. À chaque fois réapprendre. J'ai fini par me construire mon refuge. Aussi longtemps que je me laisse glisser.